Allinchamusqachunkupichus chimparimunku kay kanalman, imaynalla kashankichis llaqta masis wawqe panakunas ñañas, noqa waleylla kashani. Qankuna yachankichisña kay España suyumantapachas rimarimusaykichis, noqaypata sutiy Maggie. Kay killachaw p'unchaypi apamusaykichis kay takiy runas dúo Wayra nisqata, paykuna takirenqanku Orqo Potosí nisqata. Imarayku uyarisun kay takiyta kay qhelqesqa Huáscar Inca guión medio V Q 1 C K nisqa mañarimun kay takiyta. Chayrayku suyarisun. Chantapis mana yachanichu maymantachus kanku kay takiy runas, ichapis qankuna rejsinkichis, chayman jina qhelqarimuychis tukuy yachasqaykichista kay canalman, chantapis kay Huáscar Inca qhelqarimunman nimunman maymantachus kay takiy runas, chayman jina pichus tinkonqa kay videowan yachanqa maymantachus kay takiy runas dúo Wayra nisqa. Jinallatataj kay pichus k'askarimun kay canalman, pichus qhepakun kay canalman, pichus qhelqakamun kay canalman, pichus chaskis churamun kay churana chaskispi, chaykunapaj apachini uj jatun napaykunata, uj jatun k'apiy makita, pichus qhawamushawan chaypajpis. Chantapis allin p'unchay kachun tukuypaj. Jinallatataj mañaykichisman qhawarinaykichista kay canalpi tukuy laya takiykunas karishan qhawarinaykichispaj, uyarinaykichispaj. Chayman jina ima takiytachus qankuna uyarikuy, qhawarikuy munankichis, mañamuychis noqa apamunaypaj. Chayman jina astawan takiy runas rejsisun, astawan takiy runas yanapasun. Jinallatataj mañariykichisman qankunata maksituykichis oqhariyta, chaskis apachimunaykichis. Chayman jina qankuna yanapawankichis. Chayman jinataj kay algoritmo YouTube tukuy laya runasman rikuchenqa, ya? Jinallatataj niyman ima suyumantachus, ima llajtamantachus qhawamushawanki, qhelqarimuy chayta. Chayman jina noqa ñawriytawan qhelqasqaykita apachimusayki waj chaskista. Kunan rimarisaj Castilla Gallupi runa masinchista. Hola gente, ¿cómo están? Espero que estén bien. También doy la bienvenida a aquellas personas que por primera vez coinciden con este canal. Espero que se queden. Mi nombre es Maggie y les hablo desde España. Hoy lunes les traigo a Dúo Wayra. Dúo Wayra significa dúo viento. Ellas nos van a interpretar la canción Orgo Potosí, el cerro de Potosí. Esta canción vamos a ver y escuchar a petición del suscriptor Huáscar Inca, guión medio V K, V Q 1 C K. Por él vamos a disfrutar de esta canción. Así también pedirles a todas las personas que conozcan a estas dos artistas, a este dúo, y así también pedir al suscriptor Huáscar Inca que comente todo lo que sepa, porque la gente que coincida con este vídeo tendrá buena información. De esa manera la gente tiene más curiosidad de conocer a los artistas, ¿no? Así también para todas las personas que se han suscrito, que se quedan en este canal, que constantemente están enviando mensajes, para todos ellos un gran saludo, y para aquellas personas que se han suscrito les doy la bienvenida. Y así también les digo a todos los que ya forman parte de este canal que tengan un buen día. Invitarles que vayan viendo las reacciones que tenemos aquí en el canal en su diversidad de géneros musicales para el gusto de todos. Así también pueden sugerir a sus artistas preferidos para seguir apoyando a los artistas. Y no se olviden de levantar su dedito, comentar, dejarme sus mensajitos. De esa forma me ayudan ustedes. De esa forma el algoritmo también de YouTube me ayuda mucho cuando ustedes dan like, ¿no? O sea, me gusta. Y también no se olviden de qué parte del mundo están viendo este vídeo, porque de esa forma veremos qué países están aquí integrando al canal. Vamos a escuchar la canción Orgo Potosí. Como siempre, lo que yo sienta, entienda, piense con respecto a la canción, voy a comentar, así también ustedes comenten en la caja de comentarios. Qankuna llaqta masi suyarispa qhawarispa kay takiyta tukuy yachasqaykichista qhelqarimuychis. Kunan uyarina qhawariyta kay takiy. Guitarra, viento, charango. Esta es una hermosa canción de Luzmila Carpio, interpretada por Dúo Wayra. Veremos cómo lo cantan. Lo interpretan. Noqa nini llaqtamasis kay takiy kay hatun mama Luzmila Carpio nisqamanta. Uyarina ima nispachus kay dúo Wayra takirenqa, eh? Uyarina. Ancha sumaq kay taki, uyarina. Orqo Potosí, maypitaj kanki? Pitaj chay suwar España? Kutichiwayku qoriq qolqeyta, sumaq orqo rijch'arillay. Dice, Orqo Potosí, maypitaj kanki? Yo no canto bien, pero ahí va. Dice, ¿dónde estás, Cerro de Potosí? O también pueden decir, Cerro Potosí, ¿dónde estás? Pitaj chay suwas runas Españapi, dice, ¿no? ¿Quién es ese ladrón? Son españoles. Kutichiwayku qori qolqeta, dice, ¿no? Que nos devuelvan el oro y la plata. Sumaq orqo rijch'arillay, Cerro Rico despierta ya. Hasta ahí es eso. Vamos a seguir escuchando esta canción, ya saben a qué épocas se refiere, por qué esta canción canta Luzmila, porque sabemos que el Cerro Rico de Potosí ha sido explotada hasta más no poder y sacar sus recursos para otro país, mejor dicho, en nombre de su rey, como si ella hubiese sido la reina de nuestro país. Pero eso ha sido en la época colonial. Tenemos que saber la historia, sí. No tenemos que conservar ese odio que quizás nos han inculcado, porque eso nos deprime, nos mata. Interiormente y psicológicamente nos mata. ¿Qué debemos hacer? Prevenir que vuelva a pasar eso. Ahí sí tenemos que usar esto para prevenir. Noqa nini llaqtamasis kay taki qankuna astawan sumaq yachankichis ima niymunachu. Chantapis imaynatachus unay hamurqanku runas wak suyusman suyunchisman, paykuna urqurqanku qurita, qolqeta aparikapurqanku llaqtankuman. Pik sutinpi, reina imaninman qhichwapi reina, mana yuyarinichu, reinaj sutinpi apakapurqanku. Paykuna nirqanku reinaykuta munananku tiyan, paykuna kay suyu Bolivia llank'anan tiyan paypaq nispa. Chayta yuyarinanchis tiyan, mana chiqnikunapaqchu ni maqanakunapaqchu, yuyarinanchis tiyan mana watiqman hina kananpaq, ni hayk'aq, chayrayku yuyarinanchis tiyan. Kunan uyarina, Wow. Qoya ukhupi tukuy llank'anku, dice, tukuy llank'ayku. Es decir, dentro de la mina todos trabajamos. Askha wañunku qanrayku. Sabemos qué quiere decir o no. Dice, muchos murieron por ti, o también se puede decir por tu causa. ¿Eso qué quiere decir? Que sabemos hace muchos años cuánta gente ha muerto, no solamente bolivianos, sino también los hermanos africanos, que hoy en día se llaman afro-bolivianos. Y desde entonces en toda Sudamérica existe afro-chileno, afro-peruano, afro-argentino. Hay cantidad. Son ya nacidos en nuestro país, por lo cual son hermanos nuestros. Porque la Pachamama es nuestra madre, ustedes saben muy bien eso. Después, ashkha wañunku. Dice, ripullankichu, chinkallankichu. Dice, ¿acaso te irás? ¿Acaso te perderás? ¿O acaso desaparecerás? ¿No? Eso también se puede decir. Después dice, rijch'arillay, dice, no, rijch'arillay, sumaq orqo, rijch'arillay, Cerro Rico, sumaq orqo, cuando quiere decir es Cerro Rico, despierta, ¿no? Esa es la canción. Uy, es hermosa esta canción. Qankuna llaqtamasis sumaq yachankichis qankuna runa siminchista chay uyarichis kay hina sumaq takirisanku kay dúo Wayra nisqakuna uyarina. Precioso. Yo diría, tukuy suyus rijch'arinanku tiyan, ma ni mayqen suyu orqhunanpaj, ni qorita ni qolqeta, ni pita hamunmanchu waj suyusman qhechuj niman. Chay qorinchista, chay qolqenchista, ¿eh? Lo que digo, que despierten todos los países para que ningún otro país explote sus recursos, como tampoco ningún otro país del exterior venga a quitarnos nuestras riquezas. Concientizarse mentalmente, descolonizarse mentalmente, eliminar el odio, alimentar esto. Pitaq kanki, España, qori qolqeta, rijch'arillay. Sumaq orqo rijch'arillay. Uf, qué canción. Me llega aquí, que hace bug en mi cabeza, explosión total. Melodías que alegran, melodías que nos llevan hacia atrás. Alguna melodía nos llevará al futuro en algún momento. Espero que les haya gustado la canción porque es preciosa. Y la interpretación de Dúo Wayra, muy bonita la verdad, sentida. Yo, como siempre, voy a dejar el link de Dúo Wayra para que ustedes vayan a su canal, se suscriban, comenten, den me gusta, compartan con sus redes sociales, así vamos a seguir apoyando. Noqa nini llaqtamasis kay sumaq taki, ichapis wak taki kanman hamuq pachapi, man yachanchischu. Chayman hina saqesaq k'aytuta hina kanalninman qankuna rinaykichispaq qillqaykamuychis, chaskis apachimuychis, munani nispa qumuychis, chaskita hina apachichis tukuy laya redes sociales ninkichis, chayman hina yanapasun kunaman ñawpaqman kay taki runasta. Kay kamalla kachun llaqtamasis allin pachi waq videopi tinkusun.